Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Mali zinghka nhtoi kaja ai, Karai Kasang hpan da ai shaning nhtoi hta e rau sha kalang bai anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, n hkru ai magam gun ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni na aten hta e n hkru ai, n tara ai magam gun ni grai nga ai. Hpa majaw tsun ai ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang a mungga hpe jai lang nna, Karai Kasang a mying ningsang hpe gang nna, tinang kam ai hku tsun taw nga ai, tinang kam ai hku hkaw nga ai lam ni yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man hta n tara ai, n hkru ai magam gun sha rai nga ai. Dai gaw, Chyum laika gaw yu shaloi, myihtoi Yeremia prat kaw nna mi ndai mabyin ni nga ai. Dai zawn sha, dai ni na aten hta mung ndai mabyin ni nga nga ai. Dai gaw, kaning rai mabyin ta ngu shaloi gaw, Yeremia laika daw kaba 14 kaji 14 hpe hti mayu ai. Shaloi Yehowa gaw dai myihtoi ni nye a mying gang nna masu ga htoi ma ai. Ngai shanhte hpe shangun ai n rai, hkang da ai mung n rai, shingran madun ai mung n rai, shanhte nanhte hpe htoi ai lam gaw masu ai shingran, shaba wawt ai ga, myi le le ai hte, tinang a n hkru ai nyan maw ai hku hkrai rai nga ai. Dai gaw, dai ni ndai chyum mungga hta yu ai shaloi, myihtoi Yeremia prat kaw nna mi ning re mabyin ni nga ai nga hpe anhte ndai chyum mungga hta chye lu ai. Dai majaw, ndai aten hta masha law law wa gaw, nkau mi gaw, dai ni na anhte ga hku tsun ga yang, magam gun ni nkau mi gaw, Karai Kasang n tsun ai hpe mung tsun ai, Karai Kasang n shangun ai hpe mung shangun ai nga nna e, masu ga hte tsun nna myihtoi htoi ai ni law law nga ai, ngu mi gaw, ya na ga hku yang gaw, magam gun taw ai ni law law nga ai ngu lam hpe ndai chyum daw hta anhte asan sha mu lu ai. Dai majaw, ning re ni hpe Yehowa gaw hpa tsun ai ta? Shaloi Yehowa gaw dai myihtoi ni nye a mying gang nna masu ga htoi ma ai. Yang dai ni anhte na aten hta, dai ni ndai ahkying hta, hpa baw re ni law wa ta ngu shaloi gaw, ngai hpe Karai Kasang tsun ai, ngai hpe Karai Kasang jahpaw jahprang ai, ngai hpe Karai Kasang alak mi rai nna, ngai hpe chye na jahpaw jahprang ya ai, ngai hpe ga shaga ai. Ndai ga ni dai ni anhte a makau grup yin hta, dai ni na magam gun ni law law n-gup hta ning nga ni nga ai. Dai gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu shadum sharang mayu gaw hpa ta ngu shaloi, anhte hta sadi ra ai lam gaw, dai ni anhte lai kaw na mungga madat ai, dai madat ai mungga yawng mahkra hte gaw tengman ai n re ngu hpe galoi mung myit dum ga. Hpa majaw, dai ni anhte asan sha mu taw nga ai, mungga hte nhtan shai ai hku na hkaw taw nga ai ni dai ni law law nga taw nga ai. Ning re ni hpe hkap la taw ai, ning re ni hpe kam taw ni mung nga nga ma ai, nga nga ma ai. Rai timung, ning rai na Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na tsun ai ni hkaw ni hpe Yehowa gaw gara hku tsun ai, Karai Kasang gaw gara hku tsun ai, nye a mying gang nna, masu ga htoi nga ma ai. Dai ni nkau mi na asak hkrun lam hta ndai ni byin ai. Chyum laika gaw n rawng ai, Chyum laika gaw n tsun da, rai timung, tinang na tinang jat tsun ai, law law nga, ngai hpe Karai Kasang alak mi jahpaw jahprang ai, nga nna dai ni tsun taw nga ni law law nga, Karai Kasang a jahpaw jahprang ai lam, Karai Kasang a chye na shangun mayu ai lam yawng mahkra gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da sai. Ndai Chyum laika hta yawng rai nga, ndai gaw Karai Kasang tsun mayu ai lam yawng mahkra ndai gaw rawng ai. Lai wa sai aten na mabyin ni hpe mung tsun da ai zawn, dai ni na aten na mabyin ni hpe mung tsun da nga ai. Du na ra ahkying aten hta gara hku byin wa na ngu du hkra, Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe ndai Chyum mungga hta, Chyum laika hta, anhte hpe shi tsun dan ngut sai, jahpaw dan ngut sai. Dai majaw, dai ni nang gaw mungga hta yu shaloi gaw, ngai shanhte hpe shangun ai n rai, Karai Kasang n shangun timung dai ni Karai Kasang shangun ai, nga nna galaw hkawm taw nga ni law law nga. Ndai ni na asak hkrun lam gaw dingnye hkrum na re, dagam dala hkrum na re, dai majaw Hkristu a nu wa hpunau ni, n teng n man ai sakse n hkam ga. Kaja wa teng man ai Karai Kasang a mungga hpe she anhte sakse hkam ga, n-gun jaw mayu ai. Matut na hpa bai tsun ai ta nga jang, hkang da ai mung n rai, shingran madun ai mung n rai. Karai Kasang tsep kawp shanhte hpe n jai lang ai rai timung, Karai Kasang tsun ai, Karai Kasang ngai hpe ning nga ai nga na, dai ni anhte a makau grup yin hkan e hkan shawu hkawm taw nga ai ni law law nga ai. Dai majaw, Hkristu a nu wa hpunau ni, Karai Kasang tsun ai lam yawng mahkra gaw dai ni ndai Chyum mungga hta rawng chyalu re. Ndai Chyum mungga, Chyum laika kaw na Karai Kasang tsun da ai ga ni mung byin wa na re. Dai majaw, dai ni anhte hta sadi ra ai gaw, kaja wa Karai Kasang a jet ai mungga re ai, n re ai ngu hpe, dai ni anhte sadi ra ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw hpa ta ngu shaloi, shanhte nanhte hpe htoi ai lam gaw masu ai shingran, masu ai shingran re ai, shaba wawt ai ga, myi le le ai hte tinang a n hkru ai nyan maw ai hku hkrai rai nga ai. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, dai ni ndai ahkying aten hta mi sha tsun sai. N hkru n kaja ai hku na, mungga hte nhtan shai ai hku na, mungga gaw n lawm ai, n teng n man ai lam ni hpe tsun taw, sakse hkam taw ni law law nga ai. Ning re ai hpe kam taw ni mung dai ni na Hkristan ni law law re, dai gaw nang ngai n lawm u ga. Dai ni ndai lam ni hpe kam taw ai ni, dai ni ndai mungga hkam la lu ai marang hta asak hkrun lam hpe galai shai la ga, sadi la ga. Dai ni na ndai prat hta magam gun ni law law gaw hpa tsun ai ta? Mi sha tsun ai hte maren, ngai hpe Karai Kasang jahpaw jahprang ai. Karai Kasang gaw shi jahpaw jahprang mayu ai lam yawng mahkra hpe dai ni Chyum laika gaw jahpaw jahprang da ngut sai. Ndai Chyum laika hpe hti ai a marang hta Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw nang ngai hpe, shi a lachyum hpe, shi a ngu mayu ai lam hpe bai chye na shangun ai re. Dai majaw Hkristu a nu wa hpunau ni, Karai Kasang a jahpaw jahprang ai lam gaw Yesu Hkristu kaw yawng hkum tsup sai. Yesu Hkristu kaw ra mara yawng mahkra hpe Karai Kasang galaw ngut sai. Jahpring sutsup ngut sai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a chye na shangun ai mungga hpe chye na ai re. Jahpaw jahprang ai ngu ai gaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu kaw yawng mahkra jahpaw jahprang ya ngut sai. Dai ni anhte na makau grup kaw byin taw nga ai, hpang jahtum na ninghtoi hte seng nna jahpaw jahprang ai lam, dai ni ndai hpang jahtum na ninghtoi hte seng na gaw, ngai hpe sha Karai Kasang tsun dan ai, ning nga na shu taw nga ni law law nga ai. Ndai lam hta anhte lam n yit u ga, tengman ai makam hta anhte tsap ga. Dai ni masu ga hte magam gun taw nga ai, nhtan shai ai, n tara ai magam gun ni law law nga taw nga ai. Karai Kasang a mungga kaw n tsap ai, tinang a nyan hpe sha madung da nna, Chyum laika kaw n rawng ai Karai Kasang n tsun ai ga ni hpe mung Karai Kasang tsun ai, nga na tsun taw nga ai magam gun ni law law nga ai. Ning re ai ni hpe anhte koi gam ga, ndai gaw nang na asak hkrun lam hpe hkrat sum shangun ai, Karai Kasang hte nhtan shai shangun ai lam re. Dai majaw ning re ai ni hpe koi gam nna, tengman ai magam, tengman ai mungga hta anhte tsap nga ga ngu na, mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw tam lata ai hku na, chye na shangun u ga. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau anga nga u ga law. Amen. Hpung shingkang arawng sadang grin ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang.